Advogadu husi Lourdes Menezes la konkorda ho desizaun husi Tribunál Rekursu no sei halo rekursu estraordináriu. Hafoin Primeiru-Ministru iha segunda-feira ne'e kritika desizaun husi Tribunál Rekursu kona-ba kazu disputa rai iha Bebonuk, aldeia Metin 3, iha tersa ne'e, advogadu husi Lourdes Menezes mai iha públiku hodi aprezenta prosesu judisiáriu hotu ne'ebé durante ne'e la'o ona. Ho produsaun provas, rona testemuña sira, ne'e Tribunál Primeira Instánsia deklara absolve señora Lourdes Menezes husi pedidu autór nian. Primeiru. Segundu, kuandu parte autór la satisfás ho desizaun ne'ebé mak a favór ba señora Lourdes, autór rekorre ka aprezenta rekursu ba iha Tribunál Rekursu. Iha buat simples ne'ebé maka entendimentu Tribunál Rekursu nian hodi deside atu halo rejulgamentu ba faktus balun. Liuliu kona-ba faze ida ne'ebé mak ami seidauk halo iha primeira instánsia, mak hanesan inspesaun lokál. Ne'e Tribunál Rekursu nia desizaun. Entaun, depois de halo inspesaun, fila mai Tribunál Primeira Instánsia, haree tiha hotu provas, no rona tiha hotu testemuña sira, mantein nafatin desizaun katak absolve señora Lourdes Menezes husi pedidu autór nian. Ne'e dala tolu ona mak ne'e. Loos ka lae? Entaun, parte autór la satisfás nafatin ho desizaun refere, i instaura tan rekursu ba Tribunál Rekursu. To'o iha Tribunál Rekursu, mantein nafatin provas hotu ne'ebé mak iha, hodi deside katak Tribunál Primeira Instánsia deside loos, i ami mantein desizaun Tribunál Primeira Instánsia nian. Ne'e bolu dehan prosesu normál i nia rekursu ordináriu, ne'ebé mak la'o normál. Loos ka lae? Ne'ebé faze ba ne'e dala haat ona. Rekursu hatún desizaun. Tribunál Primeira Instánsia fó desizaun dala rua a favór ba señora Lourdes. Tribunál Rekursu fó desizaun dala rua mós, primeiru maka haruka rejulgamentu, i ida ikus liu maka rekursu ordináriu ne'e maka haruka dehan mantein desizaun Tribunál Primeira Instánsia. Quer dizer, señora Lourdes maka iha direitu ba rai ida-ne'e. Advogadu mós la aseita ho desizaun Tribunál Rekursu nian, tanba antes ne'e Tribunál Rekursu konfirma desizaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ne'ebé deklara a favór ba Lourdes Menezes, maibé Tribunál Rekursu revoga rasik konfirmasaun ne'e iha prosesu reklamasaun nia laran ne'ebé aprezenta husi advogadu autór. Konsekuénsia husi rezultadu reklamasaun la'ós atu muda desizaun. Pelumenus, halo redasaun ne'ebé mak sente katak reklama husi parte ne'ebé mak la satisfás, katak redasaun balun ne'ebé maka ou formulasaun provas ne'ebé mak provadus ba iha parte ne'ebé mak manán tiha ona. Seidauk iha fundamenta didi'ak, lori ida-ne'e, lori esplika fila fali ba parte sira, i mantein desizaun. Mas desizaun ne'e muda iha faze reklamasaun. Ne'e ka? Tribunál Rekursu muda rasik nia desizaun iha faze reklamasaun. Além disso, iha ami-nia prosesuál karik bolu dehan ônus da provas. Saida mak ó husu, ó tenke komprova. Ne'e ka? Mas iha prosesu ida-ne'e, autór la konsege komprova. Otávio Cardoso mós aprezenta katak autór ne'ebé aprezenta prosesu kontra Lourdes Menezes sosa rai ne'ebé lokaliza iha aldeia Metin 3 ne'e husi timoroan ida ne'ebé antes ne'e muda ona ninia sidadania hodi sai sidadaun Indonézia. Maibé tuir advogadu, sertifikadu ne'ebé vendedór rai hetan hanesan direitu de uzu, espiradu ona iha tinan 2011, antes prosesu kompra i venda ne'ebé akontese iha tinan 2013. Iha surat-tahan ida ne'ebé mak Estadu Indonézia fó ba ona. Atu nune'e ne'e komprova katak ida-ne'e loos iha konstrusaun ida iha direitu de uzu. Direitu de uzu. Atu uza rai ne'e, la'ós na'in ba rai. Loos ka lae? Verdade ke iha, husi parte autór nian. Mas nia la halo konstrusaun ruma iha laran. I nia instaura asaun iha 2016. Akontese kompra i venda iha 2013. Mas direitu de uzu ka hak guna bangunan ne'e, sertifikadu ne'ebé mak nia kaer ne'e, mate tiha ona iha 2011. I ema ne'e la hela tiha ona iha Timor ne'e desde 1999. Saida mak ita atu tau ba kestaun atu labele hamosu polémika agora. GMN tenta halo konfirmasaun ho parte legál husi autór ne'ebé aprezenta prosesu kontra Lourdes Menezes, maibé seidauk konsege. GMN mós tenta konfirma asuntu ida-ne'e ho autór, maibé lakohi fó komentáriu, tanba Tribunál Rekursu iha ona desizaun kona-ba kazu ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.